Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi wahidil ahad, alladzi lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa dhukhrina sayyidil mursalin wa khatimil anbiya'i wal mursalin, Muhammad bin Abdillah, Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa la yanbaghi lil alimi an yaskuta ala ilmihi, wa la yanbaghi lil jahili an yaskuta ala jahlihi. Tuba liman hada lil Islam, wa ishtuhu kifafan wa qana'a bihi. May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din." Allahumma ahyina bil iman, wa amitna bil iman, wahsyurna bil iman, wa adkhilnal jannata ma'al iman. Amin ya rabbal alamin. Asqina wa abaina wa ummahatina wa ahli baitina wa ahli hadzal makan khususan jannatika jannatun na'im. Kaum muslimin yang dimuliakan Allah, umat Nabi Muhammad yang dimuliakan Tuhan, umat nyang udeb di penghujung zaman, umat nyang udeb di kalangan umat-umat bermasalah. Marilah sebelumnya geutanyoe tabaca sikrek sapo Ummul Al-Quran atau surat Al-Fatihah. Takasat pertama dengan berkat surat Al-Fatihah nyan, Allah peuampon desya mak geutanyoe bandum, baik nyang mantong udeb atau ka neucok pulang lé Allah. Dan geutanyoe kasat keupada ayah geutanyoe bandum, baik nyang mantong udeb atau ka neucok pulang lé Allah. Dan geutanyoe kasat keupada seuluruh gurée-gurée geutanyoe bandum nyang mantong udeb, Allah bri umu panyang, Allah bri keubeurkahan di dalam udeb, Allah bri bahagia dunia dan akhirat. Bil khusus keupada gurée geutanyoe, yaitu Abu di Kuta Krueng. Dan ta-Fatihah lom khusus keupada almarhum ulama Aceh nyang padub-padub buleuen likot neuwoe bak Allah, yaitu Abu Tuming di Blang Blahdeh. Kiranya dengan berkat keuramat nyang Allah bri keupada Abu Tumin, kiranya Allah bagikan sicubéh beureukat nyan keupada geutanyoe bandum. Allah bri beureukat bak dayah meutuwah nyang beureubahagia raya nyoe, satu masa kelak akan menjadi ma'had yang bisa menampung ratusan bahkan ribuan santri kelak. Ureuëng-ureuëng inong, Nyang meuhalangan bék neubaca kareuna nyan Al-Quran. Neubaca mantong lé ureuëng-ureuëng nyang hana meuhalangan. Keu ureuëng agam adak meuhalangan baca. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكافة الأنبياء والمرسلين وآلهم وصحبهم وإلى أرواح صاحب الطريقة وأهل سلسلة وإلى أرواح والدينا وجداتنا ومعلمينا وآبائنا وأمهاتنا، ثم خصوصا إلى روح Teungku Haji Muhammad Amin bin Teungku Mahmud Syah. اللهم بكرامته يا الله. يا الله، اجعل هذا المكان مثابة للعلم، فاغفر لنا وله، فاغفر لنا وله، فاغفر لهم يا رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Ubé lheueh nyoe mi na trang atawa meungom-ngom, pakriban? Na trang atawa na keunan tu? Trang. Oh, meunyoe trang mi ka iem lé siat. Payah peugah bakah keunoe empu batan. Ayo jak kok ka peugah bakah keunoe. Aduh, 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 aduh. Duek lé siat, bèk lé lato-lato. Lôn na si lato-lato, ureueng muda tet, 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 tet. Ai, kamoe na si lato-lato, cuma na mungken lé. Aduh, ada tak kau. Nyoe lokasi BO, ureueng koja nyoe meungamok lam kawan, keuneuk lam krueng di rumoh. Aduh. Ayo biasa nak aduh. Jiôh kujak lôn. Lôn payah kuturi droe lé, bèk neukira lé droeneuh lôn ureueng pane kadang. Saya orang asli Geudong Pasè. Orang Geudeh sana. Ai Geudeh kampung lôn ini. Lôn jak beuet u dayah Darul Munawwarah bak dayah Kuta Krueng. Inan lôn jak beuet bak Abu dari timu, dari Geudong, lôn ék moto BE, moto El Herto, jak beuet u dayah Kuta, dayah Kuta Krueng. Alangkah pesimisnya, alangkah teririsnya hati ini, kok dua tahu awak beurandé luwah na jak beuet Kuta Krueng. Kamoe mata nyang jujur, keunan jak beuet Kuta Krueng, awak droeneuh jak beuet cit, bèk gadôh di gampông sabe. Nyoe nyang manyak-manyak nyoe ka jak beuet, na ka deungoe? Nyang pat dayah Abu Walid Mahdi Beuraya, keunan ka jak beuet. Hai ka jak keunan, ka jak keunoe, hai ka jak keunoe, ka jak Kuta Krueng, hai ka jak Kuta Krueng, ka jak bak dayah Teungku Imum, ka udép lom, bèk teungoh. Ka deungoe? Beurangkat ho di jak beuet, keunan bèk aliran sesat mantong. Beurangkat ho di jak beuet, nyoe teuh uroe gadôh peureumeun buet gob. Mata peureumeun buet droe mantong. Tapi tanyoe manusia, biar lagèe manusia, lagèe batèe jrat tanyoe udép deh. Empu watèe angkée uroe gadôh buet gob, gob keureuja brat, salah. Ikeu lé ureueng nyang gadôh watèe uroe keureuja-keureuja sabe uroe-uroe malam keureuja hana po istirahat. Watèe hana keureuja, iduek i rumoh keudroe, na ureueng keu ada keureuja-keureuja, geuduek i rumoh keudroe, geumaneuk aneuk keudroe i rumoh. Ikheun cit lé ureueng, hana jak saho, gadôh i rumoh, sabe han jiôh-jiôh ngon palong. Ada nempu salah, oh. Na ureueng geumeukawen ubit, hanya geumeukawen ngon hareuta nyoe, kon nyoe ka tuha. Oke, kon. Jangan setelan dari dah. Agak di sana. Na ureueng geumeukawen muda mantong, reutak Teungku Iqbal, reutak Teungku Iqbal nyang adék Rahmat, kan? Na reutak Teungku Iqbal meukawen. Ikheun lé ureueng, muda-muda meukawen, ka taduek lé that na saba keudeh. Ka salah cit. Na ureueng nyang ka tuha bacut, hana meukawen. Ikheun jih lé ureueng, ka tuha, hana meukawen-kawen. Sebenarnya yang hidup tujuan kèe apa sih? Kenapa sih kèe selalu menyalahkan kehidupan orang lain? Gob meukawen awai salah, hana meukawen gob pih salah, gob mita raseuki jumôt pih salah, iduek i rumoh imana aneuk mita salah. Jadi kèe ini waras nggak kèe ini? Pakon nyan akai teuh? Nyoe seubeunarnya nyang harôh tapike-pike keudroe, maka dong salah gob tapi. Nyang teungku-teungku lagèe nyan cit, nyang teungku-teungku lagèe nyan cit. Na geuseumeubeuet sabe teungku ikheun lé ureueng laén. Teungku lôn hana geuduek teubiet geuseumeubeuet uroe-uroe malam. Nyan pih ka salah, kon salah, nyan pih han cocok bak ureueng. Na saboh macam tu, teungku sabe-sabe jak mita raseuki, macam dumho beuet na lagèe nyan. Dumho beuet na lagèe nyan, dumpa uteung jak keu meunan uteung nyan. Ikheun jih lé ureueng, hana teuseumeubeuet jak sabe. Jadi yang mau kèe gimana sih? Makanya gua datang kemari, gua ingin memberitahu yang begitu-begitu ndak betul. Yang betul pakiban, pakailah prinsip hidup. Kita punya prinsip, kita punya tujuan, masing-masing punya tugas, masing-masing punya tanggung jawab, masing-masing na kali-kali droe lam udép. Cuma tugas gob ingat-ingat, bacut, bacut, bacut. Terlalu campur tangan dalam hidup orang lain, jangan. Gob meukawen, ya, kawen, kawen ni keudeh. Gob, ya, gob, i meukawen, siat kana aneuk, siat kana lé aneuk, kana lé aneuk, kana lé aneuk. Pokoknya saya dong foto uroe raya sampai na aneuk buet nyan. Urusan jih lah. Urusan leo. Saya ladôm trok nyan taperhati teh, dong foto uroe raya teuh selamat menyambut hari raya Idul Fitri, mohon maaf lahir batin, saat na aneuk miet linoe. Uroe raya ukeue pih na aneuk miet linoe jua. Pada na aneuk miet jih, urusan jih lah, ya, iman ni mana aju deh. Dah leh kata pun iman ni kata. Meunoe cit teungku nyang seumeubeuet, miseue keu Teungku Rahmat, keu Teungku Iqbal, asai keu seumeubeuet, seumeubeuet laju ilée biôh. Teungku-teungku laén nyang dalam asé, bèk brôk akai, bèk brôk PA, soe nyang asé jak laju ilée. Bèk ka dong peugah dikit lé gob nyang bak rumoh, bèk ôk pi palée, bèk ôk saboh pi peuduek dakwah. Ikheun lé ureueng. Nyang palée bèk ôk pi saboh pi mumi han lé anseb lapangan teumeula pi peuduek dakwah. Ikheun lé ureueng. Peuduek aju dakwah. Kok keunan that? Undang aju teungku jôh-jôh that. Bèk jôh-jôh that meudeh, han teuka. Ai teungku jôh-jôh that, teungku bèk lôn jôh teuka. Kuah hai tang nyan, cit timu pai, beujak mata kot trép. Meunyoe lagèe lôn, hana payah jôk seudeukah hari. Meurasa aku beudôh. Jôk meuh ka seumanyam. Ya. Jadi lôn dari daya, dari Darul Munawarah, jinoe lôn ka, bèk neupeureuek lé ata nyan, bèk neupeureuek lé poh kau, pat pai dua mit, pat. Oh, bèk neupeureuek lé, kan jangan nyang lihat pipi rukok lagi dike. Nah. Lôn dari dayah Darul Munawarah, lôn meukeuluwarga, keudeh u Meuraksa. Kadang na awak Meuraksa, lôn Meuraksa Meureudu. Awak meukeudeh-keudeh lôn keuluwarga u Meuraksa. Silikot keudeh Meureudu, bak Modrek ka lheueh geujak, Teungku Diaudin, Teungku Imum ka lheueh geujak, Panglima Ijo, cit dum ka seudeukah keudeh. Aga. Ideh lôn meukeuluwarga, ideh lôn buka pesantren. Alhamdulillah, na aneuk miet datang ka leubeh kureueng 100 droe. Ideh di Kota Meureudu lôn daga, lôn buka pesantren. Tapi droe-droe nyang na di Krueng Kiran nyoe pun rasa ada Sakumbang lah. Ha, droe-droe nyang na Sakumbang, teuntèe neujak-jak keudeh u Meureudu, neupiôh bak lôn beuh. Ilikot Kota Meureudu. Aku jok adé-adé sapo-sapo. Nah. Karena idéh dumpeue na, idéh meurdui bak meurasa nyan bak peugah-peugah ureueng adèe. Adèe Kak Na, adèe Kak La, adèe Kak Tun, adèe Kak Ni. Maka adèe Kak Ni. Nyoe maka ho. Adèe Kak Ma, idéh muka balu. Ayah gagam jak sigoe-goe keudéh beuh. Tadoh pajoh adèe sang keumbang BO adèe. Jak keudéh sigoe. Aku bi adèe rayeuk. Idéh adèe mantong. Bebe bok u, bebe pingan nyoe. Tiga nak maju. Gapah abah tu. Awak tilom. 30 ribèe saboh. 45 ya ubeut. Oh, jak-jak keudéh, Kak. Nyan keuh meunan beurati lôn idéh lôn keuluwarga, idéh lôn duek, idéh lôn buka pesantren. Jadi malam yang berbahagia ini saya hadir kemari hanya untuk memberi semangat anak-anak ini. Untuk orang dewasa saya tambah kalau bisa, kalau ndak bisa ndak saya tambah. Karena kan generasi yang hadir hari ini, harapan yang hadir hari ini, nyoe harapan nyoe. Nyang jeuet ureueng ka jeuet ureueng, nyang jeuet keumawah, jeuet mangka keumawah. Bukan, bukan. Nyang dua-dua. Kan lagèe tanyoe nyang dua-dua kah? Droeneuh ureueng inong, nyang na seumayang, ka keuh na, nyang hana seumayang ladôm na beuna cit seumayang. Nyoe kujak keunoe sagai kujak peugah ubé-bé awak kah ka beuet na keunoe. Nyang ka rayeuk-rayeuk awak kah ganteng-ganteng ka sép, rayeuk ka sép, ganteng ka sép, lagak ka sép, saboh teungak-ngak teubeuet teuk ka lagak. Aduh, ka duek rumoh empu aja. Tinggai keu mak sabe. Hana payah tinggai keu mak. Lheueh uroe nyoe tamat sikula, beurangkat pesantren. Ha, beurangkat bak Walid keunan. Beurangkat di keudéh Walu Sané, beurangkat di keudéh bak Cék Rufa, di Walid Munir. Beurangkat u Takrueng, beurangkat bak Walid Kiran, beurangkat keudéh u Samalanga, beurangkat u Arungan, beurangkat u Tanjongan. Jak u Meurasa, bak Tanjongan. Ingat keu mak sabe. Hana payah tinggai keu mak, ari meudoa mak mantong sehat. Kanyang mudah rezeki, teuntèe kawa. Banyak-banyak ka meukawen. Umu 18 ka meukawen, ka barosa ka ipreh lé linto barô, preh 19 linto barô, barô Malaysia amat. Agé ibi ureueng. Keutak preh lé kon. Linto barô lagèe nyoe jih cukup jih-jih, hampir nyan peureté-peureté duek kan. Nyan linto barô jih keu ureueng. Hai, maksud jih jeuet keu ureueng. Jangan terlalu ke, jangan terlalu maghrib mimpinya ke. Bèk pike teuh watèe lam makanan linto aneuk peukawen laju. Ladôm lheueh meukawen lheueh meunyeusai. Waboh aneuk ka lagèe teucroh hi. Ka lagèe teucroh bak meukawen ureueng hai teumé beungoh. Ka abang barô Malaysia abéh-abéh péng ringgit untuk meukawen laju ka deh. Awai ban-ban iwoe, na ipuwoe batu lagak-lagak saboh, na ipuwoe kacamata, na ipuwoe milo 3 kilo ka nyoe ya. Ipatu, ipatu sigamé, ipatu lagak, teuh jak lam seupôt, ipatu namiet jameun hulam puplek. Agé kapri droe. Bèk lé ka meukawen, kapreh lé, beuna umu 25 ka meukawen, keu sudah matang, keu sudah mengetahui mana yang benar, mana yang salah. Nyang meukawen manyang-manyang meukawen, nasihat gabuek, bèk gabuek, ka peugah bak lakoe, "Taleuek, ku keudeh hana paih ngon droeneuh, hana seunang ku ngon droeneuh. Taleuek, ku keudeh hana bahagia ku seulama meukawen ngon droeneuh." Meunyeusai ku meukawen, meunyoe hana droeneuh, awai na laén nyang tem ngon lôn supir Enrito. Bèk bagah that ka meukawen, na kadeungoe? Bak jak lé ka meurangkak pesantren nyang ubé-ubé nyoe, nyang jak sikula, apa nyang jak ju lam sikula, beujeuet keu polisi. Beujeuet keu polwan, beujeuet keu wan musakét, bèk jeuet keu polisi, beugöt akai, bèk brok akai, bèk enteuk até ka teumé, ka 150 tapi. Beugöt akai bacut. Bukan ingat lôn na peuratô bak kah, sigoe yub ni ka 150 kami puh dah. Jak sikula panyang ilée, nyang até-até jak sikula lima, jak sikula, nyang até-até jak beuh, jak lam pesantren. Nyang agam-agam meunan cit, nyang kakai gampông, nyang kira-kira karé bacut, nyang mita péng-péng, bèk gadoh buet peujaga tapi. Aduh, teuh uroe lakèe kawé bak panglima, kawé lé buet. Buet, buet. Mita péng-péng beukaya lé buleue, bantu mak-mak, bantu ayah-ayah, bantu dayah-dayah. Nyoe kujak nyoe ukeue balée nyoe beulagak, nyoe balée nyoe bèk lé inoe, takot meulungkok peudeh teuntu. Beulagak, nampak balée nyan beulagak, pat tatu'iek beuna, nyoe pat tatu'iek, meuteumpat tanoh. Aneuk muda ganteng-ganteng. Aneuk miet hana pat ikôt seumayang, péng kojai ureueng, saboh ganteng keudeh. Bantu nyoe dayah nyoe beuh, meuseu kaya beureunoe kana keucumpeue jipui. Balée. Hana lampu kah? Hana peudeh. Kayu jak sutradara, kayu syuting filem hantu dai na. Lampu hana peudeh. Aneuk muda gampông, beukompak. Jangan saling menyalahkan. Jangan cari kesalahan orang lain di hidup ini karena kita punya salah, orang lain punya benar. Bèk tanyoe ureueng bèk salah gob, salah gob, salah gob. Gob sôk kupiah pih tanyoe salah, gob saleh pih tanyoe salah, gob sôk kupiah putéh. Kadang keu jih kupiah putéh tapi sôk kupiah putéh tapi teungku keu jih. Wah, itu peudeh. Nyang bèk tanyoe tiep uroe bajèe drop-drop, bajèe panyang, bajèe panyang, bajèe geuh haji. Nyang bèk, ya Rabb. Meunyoe bajèe biasa jeuet lah, bajèe biasa, bajèe putéh, pakai kupiah, meuteugèe bak modrek, wajar nyan. Tapi kon teungku-teungku that ayo ureueng Islam. Mana pupu nyan? Ma nyang bèk geuh nyan geuh haba bunoe geuh pakai bajèe troh aki, bajèe putéh troh aki. Kupiah nyan pakai ridak. Nyan nyang yo tu. Ya kan? Nyan yo tu. Lakom tu salah com jaroe. Oke, kujak meucom dan jaroe. Maka, jadi dalam hidup ini jangan saling menyalahkan, jangan saling curiga. Masing-masing peubuet buet droe. Nyang aneuk muda mita raseuki beukaya. Bantu mak-mak sigohlom meukawen. Walau teuk ka tameukawen, ka tameukawen gohlom teuntèe tanyoe keuseumpatan. Kadang tanyoe meurumpok ureueng inong pih dua ratus ureueng inong nyang hana tuha akai, ureueng inong kriet. Oh, nyang galak-galak meukawen, nyang galak-galak meukawen. Bantu mak-mak ilèe beuh, kadang luar teuk teurumpok ureueng inong kriet, abu dok culo. Taneuk woe bak ma teuh, taneuk saweue mak teuh siat puasa atau uroe raya, ikheun lé ureueng inong hot ajak. Awak saweue mak asai keudéh watang keumbang. Mampu nan puwoe? Ha, na ka puwoe pih. Oh, cidong peuriksa lé. Dipeuriksa lé inong dia ke bak bandara, ibu jaroe ke. Nyang duek kriet sinoe nyan. Yue beujaroe ke bak bandara. Peuriksa. Yo, buah. Cuba. Yo. Cah HP. Yo. HP. Yo. Latu-latu. Yo, sigohlom meukawen, sigohlom tuha, sigohlom meukawen, pike-pike ilèe, kadang watèe teurumpok ureueng inong, kriet ureueng inong, dia beudôk culo. Gèt ikôt lé bili dia. Tinggai aki tu ulèe-ulèe kabeh. Na ureueng inong kan na, kadang na lam kampung droe ka tuha. Lôn ka tuha bacut, droen ka tuha, angkan peurasa droen lam kampung, ladôm meulintèe teuh, até iwoe keunoe bak tanyoe wasan kumang, gèt leubeh bak aneuk droe teuh. Iwoe ipat ibarat iwoe meusti beureunuon di Sigli iwoe, tapi iwoe lôn tuha bai puwoe, ipuwoe capli keu tanyoe, kon tayue, harga diri lebih mahal dari harga beras. Tanyoe kon tayue ipuwoe capli, tapi meulintèe tahu rasa itu. Ipuwoe capli keu geutanyoe, ipuwoe boh tomat, ata barô, ipuwoe boh labu, ipuwoe ui, teujiek pisang, ukuran kala mugée meulintèe teuh. Teuk rumoh tanyoe tayang, lemak nyoe kuto that agak, taplak jeuet nyoe tarah keudéh jeuet. Irah taplak jendela, irah musala tanyoe, irah bajée tanyoe, irah leucut tanyoe, irah dumpeue pingan bèrèh, glah bèrèh, likot ipeue jih, WC ipeubuet, nyan meulintèe. Ladôm meulintèe, lheueh pajoh bu, pingan droe hai pinah. Teuh ingat beudôh lingkeue tok nyan. Pingan droe hai pinah. Nyan duek meunantu idaman. Wahai miaka nyan hanjeuet kawin. Meunantu idaman. Ya kan? Nyan teumo dari rumoh tanyoe beurangkapeue beuaséh ipuwoe keu jih, u nyang ka lheueh teupulék pasoe lampak. Boh panah nyang ka lheueh habéh pasoe lampang jih. Keureupok mulieng na tinggai taneuk jroh keu kayah tiga meu'oh ipuwoe keu jih. Capli, bawang. Meulintèe nyan malam nyoe. Nah. Mah na turi sagai. Kadang inoe, nyoe hampir bubutan dah. Kadang ipat, kadang ipat, kadang ipat teubalek. Bah hana turi dah. Nyoe malam nyoe cukup jai ureueng, kon mangat tapeuhaba bèk dikira ranuh duek inoe mangat kon. Cukup sengsara duek-duek karena semua mata menghadap kemari. Kan? Yo, ya inong-inong nyang tuha-tuha keunoe mata. Nyang gadih-gadih keunoe mata, nyang janda jak na boh-boh keunoe. Oh, jauh. Lagi rame dah orang ureueng. Beretus. Aneuk muda. Aneuk muda pih cukup jai ureueng meukupiah, aneuk cukup jai empat gurèe-gurèe di jateuh nyoe meukupiah mandum, hebat meukupiah mandum, hebat meukupiah mandum, hebat meukupiah mandum. Ah, turi lé tatunggu tapancuri ya. Ah, meunan jih. Jadi kon mangat bak peugah banyoe, lôn bak peugah teuka bak kakak kaya beuet na keunoe. Na, na, meudah. Na beuet. Neupeue harôh jak beuet alumni sinoe nyang peuratoe. Nyang jibeuet Quran alumni inoe, lheueh cok piala eunteuk bèk lé bukai inoe, puwoe u rumoh bukai keu mak. Peubloe keu mak piala. Peugah bak mak, peugah lé meurasa mak, peubloe keu droen piala, ya wit-wit 70. Ya, raya 100. Yue peubloe keu mak, ka hana péng, yue bayeue ngon padé, saboh pompang, yo, pompang. Nyoe saboh pompang, peugah bak mak tu, bah. Oh. Nyoe ukeue nyang duek inoe bèk lé dong. Awak ka. Sepakat? Sepakat? Sepakat. Bukan hana sepakat. Nyoe nyang duek ukeue inoe bèk lé dong, karena inoe kon mangat taduek di ukeue kawan ramé kon. Nyang pat kamera ukeue tu. Kamera pih keunoe jangan jawab. Apa hanya peugah? Nampak kamera ni kan? Aneuk kheun keu pemerintah, bèk hanjeuet, irekam. Aneuk kheun keu pemerintah, irekam, aneuk kheun keu polisi, irekam, aneuk kheun keu tentera, irekam. Sapeue hanjeuet takheun, usidroe hanjeuet takheun. Dah nak peulét-peulét kheun jih. Daripada takheun keu awaknyan, gét takheun keu cit na bèk. Gét takheun keu Teungku Imum na bacut. Teungku Imum hai drop teuh. Geuchik hai drop teuh. Nyoe hai drop teuh, beuo teuh. Di drop awaknyan, ka payah meuteumé ban takheun keu awaknyan. Ban tawoe, nyan tawoe, kai gari tuju i drop, ipéh nanti malam. Teuteukah cok jih. Mangat takheun keu geuchik na bèk, geuchik na peue-peue. Dak takheun keu geuchik bèk, pané drop tem sie. Pané tembak, tapi pané budé geuchik mah. Adak na budé sabang na budé kèe. Kadang ke budé kèe na. Ah, makanya kupeugah ukeue. Nyoe nyang duek inoe bèk lé dong. Awak ka han kaya beuet. Sikula peureulèe, tapi han usah tinggi-tinggi kali. Kita bukan orang lahir dalam keadaan bersekolah. Sikula hana peureulèe payang tai, yang penting jak beuet. Lôn SMP tok kujak sikula. Lé apa-apa ju bak bu. Makanya kaya beuet, bak bu kuta kurung, hana kadeungoe. Sikula SMP, ya beuet aju. Lôn sikula SMP sagai kujak sikula. Na brat murit teungoh ngak lôn. Hana brat, ha? Ngon kah ya SMA soe brat teungoh ngak dua tu. Brat awak kah, ha? SMP boleh geulah tu. SMP geulah lhèe tamat. Ijazah na? Na. Nyang keujeuet han jeuet ék dewan lôn karena lôn han sép pangkat. Lôn kartu sagai nyang na, kartu KTP sagai, SIM ngon barcode bak BMM, bak SPBU sagai. Hana kujak sikula lôn. Tapi hana kujak sikula, u Malaya ka lheueh kuat peurata. Keudeh u Singapura ka lheueh kuat peurata, u Batam ka lheueh kuat peurata, u Jakarta ka lheueh kuat peurata. Nyoe, bahasa phon nyang pakai ini bahasa Aceh. Bahasa Aceh ureueng droe di sini. Ai Malaya ka ureueng droe, di Singapura ka ureueng droe, di Batam ka ureueng droe kan. Bahasa Aceh, bahasa Inggréh meudua krek jih, ku teuke trok bak bandara. I love you. Nyoe kan ni? Ya kan? Bagaimana? You my love. What is your name? My name is Teuku Muhammad Baraksa. Itamah lé ureueng elok piôh teuk, you go go lam leubeu. Nah. Jadi lôn jak peugah sagai keunoe droen beuna beuet, aneuk miet nyoe beuna beuet, ukeue bèk lé lôn peuratoe, awak alumni sinoe peuratoe, nyoe deh peue nan kudam noe. Balai pengajian Babul Mubtadin, pintu para pelajar, pintu pemula para pelajar. Ukeue bèk lé lôn peuratoe, awak kah peuratoe. Siap! Oh, taihôi lé protokol bèk lé Walid Baraksa. Taihôi lé protokol awak kah alumni sinoe. Ai peugah lewat protokol penutupan menyambut malam suci Ramadan, bulan suci Ramadan pada malam yang berbahagia ini oleh alumni dayah Babul Mubtadin yang bernama Teuku Agus Salim. Ayo. Itamah beu teuk, aneuk Raman Senso. Kah. Ya, itu nah. Hai, ya ini ka kubah HP lé, tak kadang lôn peugah bahasa, maka ini tak boleh. Ada belagak-lagak, kena that dia umpi. Aduh, ada akal lé. Kedua dia. Oh. Jak beuet, nyang inong-inong beuna jak beuet, nyang tuha-tuha beuna jak beuet cit, majelis taklim. Na jak beuet anu? Nyang tuha-tuha na. Bak beuet. Biasa. Soe teumbeuet? Wan. Wan. Buroe. Jumat. Na cut teureukah. 2000. Kai teungku teuguwoe jak teumbeuet geuuriek weng iteubai. Teureukah 2000 beudôh. Iteubai lé ureueng pat teuguwoe jak weng iteubai, ya. Yo, malam nyoe ka na dakwah, ka na perpisahan trép, ka na perpisahan bak balai nyang meuseue, ka na dakwah, biarpun ka teupeu jôh-jôh that beuna perubahan lé. Beuna perubahan lé. Ya, inong-inong beutamah beuet lom, bèk salah lakèe lé taleuek bak lakoe. Lakèe lé taleuek bak lakoe, hana seunang, hana bahagia, peugah bak lakoe taleuek, keukeudeh seulama ngon droe sapeue pun hana, aneuk apa boh? Sapeue hana. Ka jeuet nyan lakoe, bèk that duek-duek lakoe, lakoe tameukawen phon jika bangai bacut. Leubeh keunong duek lakoe. Tiep uroe keunong keutubah lakoe, keurai lakoe siuroe sigoe siminggu trok lhèe goe keutubah, uroe Jumat. Uroe Jumat tiga. Bak tanyoe nam dua goe. Akhé buet lakoe tanyoe ka bangai keudroe geuh. Teuh bloe pupuk kan pupuk pupuk nyoe. Ka bangai ka keunong keutubah sabe bak Ibu Kartini di malam. Bèk duek-duek lakoe. Lakoe lawét nyoe cit lakoe hana péng. Beusayang keu lakoe bacut. Nyan contoh lakoe, pane na péng. Antu nyan. Pane na péng. Hi mantong hi hana péng. Ane adak khem ka sigoe ngon gok sagai. Pane na péng. Neusayang bacut keu lakoe. Janganlah kèe menjadi manusia yang berpepet-pepet-pepet dalam rumah tangga. Jih nyang pepet dalam rumah tangga, meutamah tuha, tanyoe meutamah tuha, lakoe meutamah tuha, bahagia dah hana sabe-sabe pepet. Geupiôh ka keudeh, bèk lakèe-lakèe taleuek bak lakoe, ajak tuha-tuha bacut, ka jeuet ngon lakoe laju. Ka hana peulaén tèe-tèe ateueh èk ukruk malam-malam, na soe jak peungon. Aduh, aduh. Ateueh èk ukruk, tèe udeueng ngon bapak-bapak, bapak bateueng krueng. Lheueh tateuh èk, taplueng laju, tèe trok hantu, ka trok hantu, taplueng tèe, tinggai geuh nyan. Ikheun lé hantu, tah ureueng sidroe, ka cok lakoe kèe keudeh. Nyoe jeuet hantu lé. Bèk duek-duek lakoe na deungoe. Bèk duek-duek lakoe, lakoe, lakoe hék that. Nyang lakoe peureté keureuja bangunan tèe uroe, peureté jak plah kayèe tèe uroe. Nyang jaroe mantong ka itam, tèe geuduek saleuem jipike lé gob na pakèk sarong jaroe. Assalamualaikum. Ka itam jaroe. Jipike lé gob na pakèk sarong jaroe, padahai hana jaroe droe geuh. Ikheun lé ureueng phôn, pakon bacut jaroe nyan, peue pakon nyan meudarah seuti. Ka itam jaroe. Nyang ladôm buet cit hana buet, meuseu that keureuja bak seumeujid nyan lom meuseu. Di tingkat dua ideh, di tingkat lhèe ideh, bak awan, bak awan, bak mata uroe ideh. Tèe tatreun seupôt gaji 100 ribèe. Tèe tatreun tèe tawoe u rumoh, aneuk tèe turi ideh. Ai tiap tu. Itanyong lé aneuk, teuma soe nyan? Tèe takheun gaji. Usoe keu ayah kah? Bahkan ka itam, ka itam mana pat bak awan cok ujeuen keureuja. Gaji 100 ribèe. Geumeulawok seumén lom ideh bak puncak seumeujid. Até geuhieh idong seupôt kon idong teubiet seumén. Ikheun lé ureueng, bèk neuhieh di jalan bacut, neuhieh lam tima udah. Jeuet tacor riyeuen. Sayangi istrimu, nyang agak-agak meunan cit, mita péng teuh uroe jok u rinong. Bèk gadoh duek bak peudeh jaga, sabe bèk gadoh peuduek soe tapeuék gali nyoe, soe tatôb ganyoe ratah midang. Soe tapeuék, soe kandidat nyang ka cocok meunurot hasil survei. Tapike buet droe teuh mantong. Adoh pike buet gob soe tapeuék, tapeuék nyoe, tapeuék jih. Inong deuk aju i rumoh. Aneuk deuk aju i rumoh. Watèe ka meukawen, mantong panyang u batuan. Ka tacok uroe ka telepon inong jih, ka telepon mak, na geuteugunggu, na tawoe keudeh. Agé jin lakoe. Mita péng. Gadoh politik sabe teuh uroe. Ingat, ingat, politik mita rezeki. Itu yang tak politik dia mita buet. Adoh tayang soe tapeuék kali nyoe soe nyang cocok kandidat di Ulèe Glé di Bandar Dua harus poh Bandar Baru. Pike buet droe beutôi kon pudan. Mita péng teuh uroe jok u rinong, ka hana peue laén, jak peuék batèe-batèe lam moto. Matroi item moto-moto dam, peuék batèe-batèe, na gaji 40, 50 ka jeuet. Malam pakèk, pakèk 30. Tinggai 20. Lakèe geukeureuja bak Palma Ijo nyoe, peue nyang jeuet. Kadang nyang na buet na, nyang hana-hana buet, seumeuprot that tagoe. Nyang blang-blang nyan kon luwah blang nyan, lakèe seumeuprot, pat nyang ka lheueh seumeuprot, bloe teng-teng saboh. Nyang seumeuprot capli-capli gob, nyang seumeuprot timon-timon gob, nyang seumeuprot blang-blang gob, bèk beuo. Lheueh taseumeuprot 10 boh teng, bèk lheueh tapoding. Lheueh taseumeuprot 10 boh teng, teuh woe seupôt poding mantong ngon sakang lagi bakuyuem dak gajeue. Tawoe u rumoh geukeunong corona deh. 10 boh teng taseumeuprot. Ié bakuyuem ngon sakang poding. Nyang hana-hana buet mita péng, bèk mugèe buli-buli, bèk malèe. Inong ka lheueh tameukawen, tanggong jaweueb bak rayeuk. Nyang hana pula sawét, jak jak ulèe-ulèe, jak pula sawét teuh uroe. Ka hana sawét droe, geucue sawét tuan geuh. Woe keuneuk. Bèk tuan ka cue lakoe keuneuk nyan, buka lama. Nyang penting bèk duek teuh uroe, nyang jeuet keu supir moto beurangkat. Le ureueng gampông keureuja. Ka, hai, hai. Oke, jangan kau berbicara dulu, lôn akan lôn kheun saboh lagu, lagu kesukaan awak kah. Yang berjudul Sikok Bagi Dua. Galak kan? Apa yang dah kheun? Mita péng teuh uroe. Bèk makanan péng ureueng agam ka meukawen laén, nyan pih hana galak teuh. Ka Ka jeuet saboh mantong rinong ilée, saboh ka geuting oh nyoe. Asai ka na péng ka meukawen laén saboh teuk. Nyang payek-payek ngon geutanyoe sinoe desa Gumang. Teuka ka na péng bacut ka kota rayeuk. Ulôn seumawe ka nampak awak peudada saboh teuk. Nampak awak sigli. Péng geujok keu rinong lé. Ka gadôh peugah bak gob sabe, rinong lôn barô dua boh aneuk, lhèe boh aneuk, hi ka lagèe teucrôh. Wah, lagèe teucrôh sapeue tan tabi na bakah. Ukuran rinong nyang meukawen ngon geutanyoe lagèe teuikat leumo lam lampôh soe, iham peundan. Jeuet. Kata rinong gob dua boh aneuk, kok gleh-gleh mantong. Maka gleh-gleh, iba ipikiran apakah keu rinong i. Bajèe ibloe, jilbab ibloe, kacamata ibloe, lipstik ibloe, skincare, main hidup. Nyang ureueng lheueh peureulèe péng, gadih-gadih nyang ban-ban meukawen kan pakai skincare, nyang glek-glek muka bacut pajan sudah pakai kan? Biarpun muka agak putih, aki lagèe mama. Nyang muda-muda peureulèe keu skincare, nyang tuha-tuha peureulèe keu fresh care. Ah, fresh care ata seulat-seulat lam idong. Nyang tuha-tuha kan. Bèk poh-poh ureueng inong. Bèk asai ka poh, asai ka meudawa ka tumbok ureueng inong, asai ka meudawa ka soh ureueng inong. Ureueng inong cit hai lawan. Nyang kheun lam bagoe, nyoe malu. Keumah mai poh. Keumah mai kan lawan droeneuh, bèk teunganga. Meunyoe kira-kira hana sé geumeukawen ilèe, galak that tinju. Meunasah, gak soh teuma-teuma meunasah, keudroe geuh. Bèk peugah lé. Akoe keu batèe jrat na. Tamah wong, tamah kreueh aju-aju. Ka poh-poh inong. Até poh, até beudôh haba ipar tu meuplueng tu. Aneuk gob jak poh-poh kawen hai lé, tadu. Hai lé that, ka kon tataleuek tak plueng lé that keudeh. Beurangkat u Malaya keudeh lé that. Lheueh tabeurangkat tak ubah haji beugöt. Bèk lheueh tabeurangkat ideh na aneuk miet inong. Oh, nyoe nyang agam-agam, nyang tuha-tuha, nyang muda-muda, nyang kira-kira keuneuk kawen. Meunyoe na péng, kawen laju lheueh uroe raya. Oh. Nyoe dakwah ka lheueh. Nyoe dakwah ka lheueh geupeuduek lé Teungku Rahmat, lé Teungku Muhammad Iqbal. Beuseumaté bacut rakyat. Ka hana seumaté that, seumaté bacut ka jeuet mantong. Na ureueng inong, ka lheueh geupeuduek dakwah, trép ka hana dakwah, ka hana peulaén beuna meuseumayang. Cocok. Oh, ka hana saleh that ka geuta lé keudeh. Kadang-kadang nyang peuratoe pih kon Teungku Malém that. Bèk na kira lé nyang peuratoe nyoe sang saban lagèe bati geuta krueng, keuban nè. Kalau ureueng nyang peuratoe nyan saban lagèe Abia Ruhul Mudi, keuban nè. Nyang peuratoe nyan saban lagèe Abi Ruhul Mudi, Abi Dahrul Mudi, keuban nè. Aduh, na ureueng peugah lom, wali meurasa neupeugah haba, bèk lagèe tusok peuteuklik kamoe. Itu sop jih ureueng weueh, ureueng teuklik, jeuet geupeugah haba saban lagèe Walid Madi cit, jeuet geupeugah haba tusok mengena di hati, naik ke kepala, turun ke mata, terleleslah air mata. Meuseu bak lôn neupeugah haba hanjeuet, meuseu neukheun bak lôn Walid neupeugah haba, bèk lagèe tusok peuweueh kamoe, hase kèe han. Bak peugah haba droeneuh teuklik, kèe meudroe peuweueh. Hase kèe. Ngon lôn sampai ni aweueh hari. Oh, ya Teungku saleh-saleh nyoe, meusti Teungku saleh-saleh, meusti neukheun, ka keuneuk kheun hana geutot-tot, kèe geutot. Teungku saleh-saleh nyoe, meusti ulama-ulama, teungku-teungku, watèe-watèe geuyue meudoa bak rumoh hana ibi teuka, ka keuwoe ju kèe, han woe lakèe lé. Lôn kon ulama, teungku biasa. Bèk na kira droeneuh ulama kon. Nyoe ka lheueh geudakwah, beukeurabah bacut ka jeuet. Hana payah hari, kon hana payah. Nyang ka pakai cadar, ka gèt pakai ju cadar, dok hana kutam. Nyang hana pakai, hana payah ngon perubahan instan hari, hana payah. Hana payah ban sigoe minggu teuk kujak keunoe lam puasa, awak asam kumbang ka pakai cadar mandum. Ka pakai cadar mandum, iteng lé awak, ide awak berasan, awak Krueng Kirang. Pakon awak berasan pakai cadar? Hom sang lé geudakwah walé meurasa. Ka pakai cadar mandum, ka saleh mandum awak nyan. Nyang tuha ka cok cadar, ladôm cadar ka ini. Pakai cadar mandum, pakai cadar. Pada-pada kapai apa jok rayu pakai perontok. Nyang ka pakai cadar, pakai ju. Nyang hana pakai, ka hana nilai. Nyang penting seumayang beuna. Akai peugah keu lakoe. Pesa lakée lé tanyoe keu lakoe. Péng lakoe hana. Geukira tari udeb bacut. Pék taduek inoe gampông, ngon pat taduek gampông nyoe pencarian lakoe teuh. Pék cen nan sang keu ibu anggota tadi. Tinggai di empat. Rumoh tu kurang peh mé tutoe laén sikrek teuk baru trok rumoh tu. Gaya kon lé. Ka pesan lé barang bak online, ka pesan lé barang bak Lazada, bak Shopee, belanja murah. Empu dan tapi oh lé kon. Lakoe tu buet lé uroe ya, pokok watée lam rumoh. Rumoh tan sa ka lagée hana pulsa ka deh ka jak baca-baca, baca-baca. Empu dan. Ai ka pesan lé barang bak Lazada, ka trok lé ninja, yak mé lé geureubu lé ninja, trok babah ninja. Oh, ya, gitu. Jak lé keunoe. Dia trok keunoe tanyong, "Pat rumoh Kak Nurbaiti?" Kak Nurbaiti, ya. Na geupeusan barang lé dari Jakarta ke Jawa Timur. Pada peugah teuh ka rumoh Kak Nurbaiti, ya? Nurbaiti teuh, Nurbaiti ubit. Oh, Nurbaiti ubit. Teuga-teuga. Oh, nyoe Kak Nurbaiti ubit, nyan rumoh droeneuh pak kan, rumoh geuh kan? Lheueh neujak blah deh blang na lueng. Blah deh lueng nyan rumoh geuh, peh na mé tutoe droeneuh sikrek tiba. Rumoh blah deh nyan lom tadi. Pesan barang bak Lazada, bak Shopee, bak Lajang Murah, pesan barang talakée ié putra ya barang pesan ban tabaca nyan binoe barang hana rayeuk. Ban tabaca sinan bak barang cit kurir putra pesan. Jepitan ketiak syar'i. Jepitan ketiak syar'i pesan. Ngon beubeue bulée geutiek, BO jih. Dua-dua ni ngon beubeue bulée geutiek. Tayong hana awak nyan peureulée beubeue bulée geutiek, cok jupeng gri dua ni peuduek jih. Ha. Awak ka meucai jak. Na jepitan ketiak syar'i. Ladom pih hana mampu nyang muda-muda pih ladom ka peusan barang. Ka peusan alat-alat dapur bak tanyan, ka peusan alat kueh bak tanyan. Ka ba resep kueh ladom habéh pakai bena banyak peugah bolu. Apa dua HP-HP inoe kan? Ka peugah apa? Masukkan tepung terigu. Kayaknya. Tanda dia. Masukkan telur. Masukkan mijen. Masukkan onso. Masuk, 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 masuk. Até jeuet kueh bolu kreueh ageu. Geh, lok kuah ageu. Keumah tuan geutanyoe, keuthée lé matuan, soe peugét nyoe? Takri tanyoe, nyoe resep bak YouTube. Kreueh ageu kueh. Keumanok tajok ya thé. Ikeu lé manok, saya menyerah. Piôh keudeh. Buet dan peubuet buet droe teuka. Nyoe dakwah malam nyoe ka geupeugah lé Teungku Rahmat, ka geupeugah lé Teungku Iqbal, ka lagak. Beuet beunam teuma watée. Biar pula lam bak binéh-binéh krueng nyoe ka lagak. Ka meuria. Neukalon balée-balée ka geupeugah nyoe, nyoe, nyoe ka geupeugah nyoe, ka lagak, ka geupeugah lagak panggong geupeugah nyoe. Teungku Rahmat beserta pemuda lom, kiban lagak panggong geupeugah nyoe. Lagée panggong janda meukawen ni. Hai janda nyang meukawen ka, tanyoe peulamin, ha? Nyoe tanyoe meukawen pun pada até. Tok ka lagak, nyoe buet aneuk muda, aneuk muda tak kembang. Acara rapi bui. Nyoe ka lheueh ka peugah dakwah aneuk muda, ka aneuk muda kongsi ngon gurée ka lheueh ka peugah dakwah nyoe buet-buet nyang kira-kira meulanggar piôh lé bacut. Aneuk-aneuk muda, Jumaat geujak. Uroe Jumaat bék geuwoe u rumoh. Pat tunji nyoe? Pat tunji? Oh, na, na. Oh, pat tunji geupeugah di Parlemen Ijo. Oh. Kuléh tunji. Kon keunan. Masa uroe Jumat kawoe cit, kawoe keudeh. Uroe Jumat ka cit, kawoe keunoe. Oh, kawoe keudeh. Iko uroe Jumat jak seumeujid. Iji uroe Jumat woe rumoh. Uroe-uroe manök. Tajak bak Jumat tajak. Eh, nyang muda-muda. Takheun deungon peugah ka sakét até, ka peugah ka gasa Teungku. Kata hana ka gasa Teungku, sabab Teungku hana ka gasa Teungku. Ka keuneuk nam siek gasa Teungku bak peuratoe bacut, ka gasa roh beutôi, beutôi meunan. Tiga, tiga. Ikheun lé ureueng, "Astagfirullahalazim. Teungku-teungku teumeunak lam langèt pih." Ikheun lé ureueng gampông, "Iji nyang tiep uroe teumeunak lam pam, ma iji." Ayo sigoe takeunak, "Astagfirullahalazim. Teungku teumeunak." Bukan ureueng cit. Geujak Jumat, aneuk muda. Nyoe malam nyoe ramé ureueng. Ramé ureueng. Pancuri, piôh lé siat. Nyoe ka dakwah, piôh sibuleuen. Lheueh puasa dah cuma-cuma lom. Oh, pancuri ka sama lam gampông, oh. Pancuri, pancuri bangai. Sikula han beuet teu andum. Apa hai jak sikula payang-payang nak jih cuma-cuma nak le-le sabang gepak jih. Pancuri, pancuri bangai. Pancuri gampông, pancuri aneuk muda gampông. Na pancuri malam nyoe, na, mah aneuk muda tagai. Kadang empat, kadang empat, kadang empat, kadang jinoe. Empat tagai. Takheun hanjeuet di PRT. Na pancuri malam nyoe, na. Nyoe na ya jingok cit pancuri. Ya, pancuri, pancuri ka jipiôh lé dak geude. Bèk lé geucue-cue. Tiba-tiba tu ukeue tapeuleuhi lom. Ubah alat-alat keureuja lé dak geude. Pancuri, pancuri bangai. Bèk icu, bèk barang icu, lam lampu icu. Pancuri gampông. Bola lampu. Grek. Tangai aneuk miet. Cangkôi. Lam. Ka senior that tabunggah lé kilo. Tapi yoh gede. Bunggah lé kilo cue, cue inoe yak kubloe keudè, yak cue inoe yak sang kumang, yak kubloe keudè gerang keruang. Ya awak bloe biar gajen. Ikut lé pak dalam kacue lom. Oh ya, nyang bloe ata gob bèk lé neubloe, na deungoe? Biasa ka barang murah ka kacue lom. Oh ladôm teurubak manok tem bloe. Manok siat pun manok icu, nyang udah apa icu, cepat curi. Bèk tabloe. Ka hana peulaén, ka hana meuluwah, tidak menolong di ateueh buet maksiet. Bèk tabloe nyoe. Hai, pane manok? Ata mak ku, pane mak kah jeuet? Bèk, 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 bèk. Ah, hana peugah lôn, keuneuk keumeue, bèk, bèk, usah, usah lôn. Oh, ku. Ilôn kubi bu aneuk, ku nyoe kuain kuak, kubi bu aneuk, ku meukat nyoe. Ah, kubi bu sigam, sinong di pesantren bak Umu Leman ideh keu kukat nyoe. Bèk roh gara-gara hareuem ngon bukak. Keuneuk, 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 keuneuk. Peugah nyan nyoe. Bèk hana ipula manok cu peugah lom. Ah, ah, inong kacue. Agam ka dua boh nyoe. Kacue inong ka boh teuk nak ngon ni. Oke, jin dulu. Itu ke jin. Aja piôh gede nyang peureté-peureté cucu. Ah, meunan. Nyang peureté kakak ya, trok meukawen, lheueh raya, mita pem-pem kawen, bèk meukawen ngon asrama. Ah, saya ka meukawen, ka ipubloe lampôh ma. Saya ka meukawen, ka ipubloe tanoh ya. Ah, peulewat blang ma. Lhèe arèe, peuet arèe meukawen jih. Meugatang kawen droe mantong. Saya ka meukawen ka peulewat tanoh ma. Tanoh ya. Nyoe nyang kira-kira pancuri lagèe nyoe. Nyang kira-kira pancuri lagèe nyoe rencana lé meukawen lheueh raya, bèk meukawen gampông. Meukawen ho laén beujiôh keudeh. Meukawen bak lôn keudeh meureudu. Meukawen u Peureulak keudeh ladôm. Meukawen u Banda Aceh keudeh ladôm. Ngon pakon manök taho meukawen ho laén. Jadi pancuri jih ka meusiseue. Hana lé nyang kumbang mandum. Jangan saling menyalahkan. Bèk po nyoe peusalah po jéh, po jéh peusalah po jéh. Hana beutôi keu imum, hana beutôi keu chik, hana beutôi keu aweuet. Ya hana beutôi taduek. Takadoh dua bak dia sabe peugah hana beutôi panglima, hana beutôi keu chik, hana beutôi keu imum, hana beutôi keu aweuet, hana beutôi sekretari, hana beutôi keu pelarot, nyang beutôi sajid marah. Dusau hana beutôi keu kah. Taduek hana beutôi, pai hana beutôi taduek. Teungku imum hana ka beureh, ka tuka bacut takot. Duek rapat lé sa teungku, pakiban cara nyoe gampông tanyoe bèk pih jeuet keu saling curiga tanyoe, peugah lé gob hana göt. Ngon keuchik lagèe nyan cit. Duek rapat ngon keuchik, peugah bak keuchik nyoe keuchik kon na mubèe lagèe nyoe, leubeh göt taduek rapat mantong. I keuchik pih na transparan. Lawét nyoe keuchik cit cukôp hati-hati ka. Hanjeuet lé taboh péng mata anggaran meunyoe hana sesuai deungon item-item nyang ka lheueh ditentukan lé kementerian. Oh, keuchik jameun. Meunyoe jameun, meunyoe lôn keuchik jameun, jeuet bola, péng nyan beujeuet woe rumoh lôn. Inoe aja lé, sipersen péng harus mempertanggungjawabkan di lembaran negara. Kecuali jeuet taboh leubeh bacut lawét nyoe bak penyertaan modal usaha, nyan jeuet takrek bacut nyan tatem. Laén hanjeuet. Luwa peue pih hanjeuet paké keuchik. Hanjeuet paké ngon teungku imum. Gampông bèk ôk gampông. Imeulhö mi nyang di lapangan. Keulompok meulapan boh. Keulompok blah nyoe krueng. Keulompok blah deh krueng. Keulompok teungku keuchik, keulompok teungku imum, keulompok tuha peuet, keulompok tuha lapan, keulompok ureueng hana ék keu keuchik. Lagèe partai muphom watèe. Beugöt, jangan saling menuduh, jangan saling curiga. Teungku imum pih buet droe geumeutôi, meulasah beugöt. Nyang meulasah, ha? Oh, meulasah beugöt. Meulasah beuna, geuyue bak bileue. Tek toiek katan ie. Aduh, na meulasah ban tatoiek katan ie, ban tatamong lam tong pemilu katan tamong geutanyoe. Ban tatoiek, toiek na katan ie. Ban tabuka kosong. Ka geuceuka dah. Hana ie. Ka geuceuka tadong. Ada tamong ratong pemilu laén teuma tu. Tapi kira na ie cilok. Ada tamong rana, rana kosong, patéh tu. Ada juga dong. Padan lakèe ie. Nyang na ureueng inong, na meulhèe keunan geuduek gadée daripada emang keunan teujak lé cok ie. Cukup digit. Mu ie pula hana, gaji hana teulat. Gaji asai ka teulat, ka teulat bak keuchik, pajan teubiet jadi cayong. Na, peue imum nyan na. Nyoe ka gampông dan peugah, beugöt, beusabar. Meulasah geujaga, ie kulah beuna, ladôm ie kulah na, cuma kran hana. Péng geujok lé presiden, gojai. Kran hana geubloe. Ukuran kran geuculok kaya tagai. Tamah beulaki piôh, culok ju keunan. Dan aneuk rah iek, kon iek rah doh-doh di mulut. Ai lihat deh. Beugöt meulasah. Nyoe urusan teungku imum, urusan teungku imum, geupeugah lé bileue. Dan jangan saling menyalahkan. Bèk peutrang-peutrang teungku imum, lôn hana kuturi teungku imum inoe. Biarpun nyoe kon acara gampông, lôn malam nyoe hana kuturi teungku keuchik, hana kuturi teungku imum, hana kuturi, kupeugah keu keuchik bacut kon yue lé si imum. Kupeugah teungku imum bacut kon yue lé keuchik. Sekdes hana kuturi, kaur hana kuturi, kulakèe ma. Nyang na kuturi tok po balée nyoe tok, Teungku Rahmat ngon Teungku Iqbal. Meunyoe lé lampu nyan tok po teudot. Bèk bagah na cok, bèk teuga sa gob bacut, ada peugah teuga sa, cak peugah ba. Ilôn cak nyoe droe aku pertama lôn ka ureueng malém. Lôn hantom peugah huköm bak dakwah, karena teuka ka ureueng malém. Meunyoe huköm peureulèe bak bati, bak krueng idéh, deungoe. Lôn ka huköm, lôn kayôh tok dakwah. Bèk na kira reuneuh teuk balik meurasa peue-peue lé peugah keu dakwah geuh. Nyoe kon mangat taduek inoe kon mata madu keunoe. Meuribèe ureueng keunoe mata madu. Adoe ureueng na ureueng inong geupeugah bak lakoe teungoh, hana teupeue geupeugah bak teungku malam nyoe. Muwét-wét puta-puta bak pineung, bak sagée, bak ung, dah teupeue ka bèk watèe. Nyoe kon mangat duek inoe, an patéh duek lakoe droeneuh keunoe. Keumah teumandum. Nah, ini kursi panas, Bung. Salah-salah awak taduek bak tapeugah bang, dari peugah tang gurée-gurée teuma-teuma. Dari peugah tang nampak umi-umi madu-madu peunoh ureueng, dari peugah salah-salah itu biar orang tu lemah daju tu, tu sinoe tu terkah nampak tu. Oi. Keu gue? Lôn nyang peureulèe kupeugah sagai, generasi uroe nyoe harôh na beuet. Nyoe peundidikan lagèe nyoe neujaga. Balèe lagèe nyoe ka geutem peureumeun lé Teungku Rahmat, ka geutem peureumeun lé Teungku, soe? Teungku Iqbal, ka jeuet nyan ilée. Adak pih hana-hana hi that pimpinan ilée, ka jeuet nyan, cucu-cucu ilée. Awaknyan bak gamba mantong, gét gamba jih dong geuh. Bandum. Mantong kadang ilée. Teungoh keurôi-keurôi. Nampak kan, kan? Kurang kan? Teungoh keurôi-keurôi dekat tuha. Neujaga, neubimbing. Adak dum soe na keukurangan, gobnyan na keukurangan, lôn na keukurangan, tanyoe na keukurangan, ya cuba beusatu. Nyang kureueng bagian tatamah lé tanyoe, nyang kira-kira leubeh bagian talakée bagi bak tanyoe, balée nyang ka lam gampông nyoe bu udeb kiban cara. Bék benci cit keu balée, bék benci cit keu ureueng hana seumayang ilée. Kareuna ngon ureueng hana seumayang nyan kadang lheueh nanggroe. Bék benci cit kadang keu ureueng nyang hana taat, kadang ngon ureueng hana taat nyan jih seumayang keu nyang na, tapi buet jih kadang-kadang meujawi bacut, tapi ngon jih lheueh nanggroe. Ka seumeujid nyan meusti pura-pura, soe keuneuk peugah laén dekat parlemen jih, soe keuneuk peugah. Oh, ka tokoh-tokoh nyang kupiah jeuet that leumah, oh ka. Ha, hei, tengok kan buet nyan buet deuh, hana link. Masing-masing na manfaat. Bék jangan saling menyerang. Keuneuk pike tengok teuka jih hana bereh, ka hana bereh, hai mandum ka amphon tangeut jih bék. Nyoe keu kurang nyoe keu nyoe cit, uroe nyoe geumpai-pai keu nyoe, singoh pai lom. Hidup tagot. Dan kada, pemuda gampông, bék tabenci. Na rumoh nyang gampông, lam gampông, hana jak Samadiyah, bék tablok. Nyoe akai jameun ladôm mantong na di Aceh, teuka hana jak Samadiyah, rumoh nyan teuka hana jak bak pesta lé rumoh nyan tablok. Nyoe kawin rumoh jih, hanjeuet jak aneuk muda mandum. Nyoe bak kée, bak muka tatrom ketua pemuda kée. Lagée jin ketua pemuda. Bala-bala dendam peue dan. Nyang manoe han teutuju beurangkat peue jin peugah. Ngon masyarakat bék tameungéh, masalah jih hana beumasyarakat, tadidik adoe jih beulot. Bék tajak peurunoe keu Yahudi bak keuluwarga jih, beungéh di udeb. Duek ka ladôm na gampông ladôm tée ka meukawen ka hana jak, karena jih hana beumasyarakat. Lagée lubur. Kok na salah jih, tengok ka na salah jih. Pane dah beupaih mandum lam donya nyoe lé. Hai dah beupaih, bacut-bacut. Adak tanyoe inong lagée nyan cit. Bék that tapeureumeun buet gob, tapeureumeun buet droe mantong. Gob cok péng, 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 gob cok péng ganda-ganda, gob cok péng juta bayeue droe tanyoe urusan jih. Ibayeue ngon péng ma, icok ngon péng yah hai. Urusan tanyoe peue dan. Peue na jak drop tanyoe lé polisi. Peue na jak drop tanyoe lé rentenir. Idrop ma jih, cok ju ka cok ju keudeh jumputan. Tanyoe taurusan buet droe mantong, aneuk droe ka gleh, aneuk droe ka lheueh bu, lakoe droe ka aman. Bak gadoh sampai peugah lé gob peugah rumoh, tanyoe kira beusoe gob. Tanyoe peugah rumoh ré gob, baru krek habéh beusoe. Tapeugah rumoh-rumoh droe mantong kon. Gob peugah rumoh geutanyoe kira beusoe, gob pajoh sikameng geutanyoe meureuôh mupu dan. Gob bloe kulkas geutanyoe sijuek. Neupiôh keudeh. Kujeuet gak ka keujot. Nyang tuan tuha meunan cit, bék peusalah aneuk muda. Aneuk muda cit aneuk muda hana muphom. Aneuk muda cit ban-ban jiudeb mantong didikan agama kureueng. Didikan nanggroe cit peureté glah hana jeuet tajok ijadah mandum. Mandang kadang göt di, pane tem göt di jua geutanyoe, ban ka gleh ulée tanyoe, cuma taseurang aneuk muda. Nyang aneuk muda pih meunan, bék geuseurang ureueng tuha, ladôm ureueng tuha cit ka geuyan droe, geuteumé jawai teuh. Bah binan keudeh. Tasabe pu. Nyang teungku-teungku lagée nyan cit, hormati nyang teungku-teungku tuha inoe gampông, nyang miseue lagée nyoe Walid, hormati keunan mandum. Nyoe mandum ureueng gampông, hormati keunan nyang ulama teuh, bék teungama. Ilôn hana kubeuet, ilôn hana kubeuet, ilôn lagée nyan. Adak hana neubeuet ulama nyan, wajéb neuhoreumat. Uroe akhirat teungoh keunan nyang mita reului. Teunganga, teunganga. Horeumat. Teungku pih nyang muda-muda, horeumat ureueng tuha. Nyang jak beuet keu nyang jak ban-ban jak beuet, horeumat teungku rayeuk bacut. Nyang yue-yue teungku rahmat, horeumat teungku rahmat, kadang nyang ka leubeh tuha bacut. Bék peumalém droeneuh. Ladôm teutrok gampông laju wah lagée keubeue kleuet. Abeuet lhée thon teutrok woe gampông yue com jaroe bak gob mandum. Abeuet limong thon teutrok woe gampông yue com jaroe bak gob. Ilôn ka akai teungku kana kuat dakwah seuluruh Aceh. Ladôm teutrok pimpinan jih muda-muda angkat-angkat kurang bak kaki cok jaroe yue com maklum. Am teuh keu teungku rayeuk di sinan. Yue com jaroe maklum. Nyoe lôn hana pun yue com jaroe, han keumah hai kuat com jaroe lôn ilôn. Adoe na ureueng teungku ka desya keu nyoe cut nyan. Nyoe mungken hase. Wah! Aku timang that droe di lôn peungutan. Buat buet cit teuba. Kecuali keu apa-apa ada nyang udah. Ah, teungku-teungku nyang muda, bèk lé woe pesantren. Beuet lé. Bèk woe nyang beuet, bèk woe gampông, ka lagèe keubeuet kleuet, ka salah teungku imum, salah geuchik, salah imum chik. Lôn bak sie keubeuet ka payah bagi kulét-kulét. Rukon segala seulama hana toe tayo ka lagèe teungku imum awai peugah, bak lagèe peugah lé hai. Singoh meunyoe peureulèe lagèe droeneuh peugah, neupreh tuha geuh nyan lé droe teungku imum. Bèk neulawan. Rukon tewoe jih pesantren ka ipeugah bagi kulét-kulét keubeuet ka lagèe bagi lam kitab, lam kitab Wasail jilid 17 halaman 337. Iko ka jipeu jalan. Pada preh lé siat. Ada cang, ada bagi si keubeuet kacang bibino sapo kulét leumo. Cang, aduh, cang, aduh. Dipèk di sikrek sapo lam kertas. Tiep, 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 tiep. Dah pajoh kulét leumo bino. Di mata jih, dah bacut. Di teungku muda-muda, nyoe hormati teungku tuha, bèk tajam-tajam. Hormati ureueng tuha gampông, ureueng tuha gampông nyan ureueng leubeh awai turi Ka'bah daripada tanyoe. Hormati mak-mak tuha lam gampông, karena mak nyan leubeh awai geuturi Nabi ngon geutanyoe. Hormati masyarakat gampông, karena ureueng nyan leubeh geuturi awai di ke-20 daripada tanyoe. Tanyoe ban mantong. Gampông hana meutuah. Bèk na kira keu teungku jameun, teungku jameun cit ladôm cit ulama. Ulama jameun beda ngon teungku jinoe. Ulama jameun seureuta buku takru, tak buah bulat endong. Lheueh keu beukoh ureueng jak jok padé breuh barô dua rekon. Jak jok lé ureueng, ka panggilan hati. Ulama jameun, ulama tuha-tuha, lheueh keu beukoh ureueng jak jok breuh barô dua rekon rumoh geuh. Lheueh keu woe pasi ureueng, jak jok umpung-umpung karang, dua boh karang, oh, keu teungku. Geutanyoe inoe, tingkat hana ipoh mata lam gampông ka göt. Ya, meukreueh-kreueh siat. Tingkat tabeulanja keudè hana icue bak sitang Honda, mata ka jeuet. Beda teungku inoe ngon teungku jameun. Nyoe bahagian daripada pendidikan moral yang harus tanyoe ketahui, yang harus geutanyoe ketahui. Kaum muslimin, umat Nabi Muhammad yang dimuliakan Tuhan, yang pasti tanyoe padub uroe teuk ka itamong bulan suci Ramadan, yang kira-kira sakét, ka jeuet jak reuek, ka jeuet jak tok kunyét-kunyét jui lé. Bèk lam puasa nanti ka peugah sakét lambung. Beutôi punya-punya keu lakoe tu, bah? Meunan puasa ka buat sakét lambung, ya, tiga lôn hana mangat. Nyoe peusiap punya-punya jui lé. Lôn tak alasan. Ibu lôn puasa, hana puasa, hanjeuet. Yue peugah bak lakoe puasa. Kabit hana geupuasa, bèk neutem dong lembu, neujak woe rumoh mak na siat keudeh. Jak woe rumoh kak na siat keudeh, bak dong lembu keudroe kak koh minan lagèe mawah jui nan bah inan keudeh pun dah. Bèk dong lembu keu lakoe. Hana geuseumayang bah pih, hana geuseumayang tayue-yue. Hana geupuasa, tayue-yue nyang bèk, tayue taleuek droe watèe ngon sabab hana geupuasa nyan hanjeuet. Ureueng agam pih meunan. Ureueng inong tayue hana itôp aurat, tayue-yue, hana item, hana payah taleuek lé. Tayue-yue ka lagèe deungon Tuhan tayue. Jak beuet meunan cit, yue jak beuet. Bèk di BPO jih ka taleuek lé bèk meunyeusal dudoe. Meudawa-dawa lam udép ka jipiôh bacut. Nyang tuha-tuha bèk lé ka idam paké. Ka jipiôh bacut volume peukureueng. Lagèe Honda ka tuha, meunyoe ka meugok-gok piôh bacut gah, bèk tagah lé, beureutoh. Nyoe meunoe cit. Nyang ka tuha-tuha lam gampông bèk lé that kayém paké, nyang galak-galak paké. Jak breueh bak majelis taklim dang kadang beurubah teuh. Pane tiep jih beurubah sigoe grak, karena tanyoe pih manusia udép di alam bebas meunoe. Ngon gurèe hormati, ngon ureueng chik hargai. Nyoe karab puasa, khanduri beuna bacut. Nyang ka na péng khanduri arwah-arwah, nyang hana péng bantu aneuk yatim sidroe dua. Karab puasa, bèk meudendam lam gampông, bèk meukelompok-kelompok lam gampông. Nyang hana paih tapeupaih, bèk tapeugah meulikot. Desya teuh. Meudosa awai ka lheueh talakèe amphon, ka tatamah dosa barô lom. Mandum manusia na salah, mandum manusia na dosa, mandum tanyoe na keukurangan. Ai tem paih mandum. Dan kadang nyang aneuk miet nyoe, nyoe aneuk miet jak jok u pesantren, beujeuet keu aneuk miet dagang. Hah. Nyang agam-agam beuna dagang, nyang inong-inong juga beuna di pesantren aneuk miet cit da. Gang. Ka deungoe? Aneuk miet jinoe beda ngon aneuk miet jameun. Aneuk miet jameun bebe inoe hana that batat. Aneuk miet lawét nyoe bebe inoe ka pih rukok, ka hana pih rukok kan? Nah, mie lah kapin juga pernah kau tu. Mie lah kan? Keh-keh na. Nyoe perasaan kiban. Mie lah kapin kuah na. Aneuk miet jinoe memang ka beda-beda. Di mana bukan jameun ka geuh. Anjir han tajok pih HP keu jih, han tajok HP keu jih. Aneh. Terkadang aneuk miet lawét nyoe kalon awai tanyoe teungoh main ngon jih. Ipa pih HP, baru ini. Beda ngon aneuk miet jameun. Aneuk miet jameun bebe inoe hana seuleuh lom, aneuk miet jinoe lah bebe inoe ka lagak-lagak. Ka lagak, ka ganteng, ka teukoh-koh. Aneuk miet jameun bebe inoe meuleuweue tan. Aneuk miet jameun nyoe tinggai-tinggai bak lum bebe inoe hana leuweue. Teuntèe meurumpok ngon wa baka, wa aden geutanyoe hana leuweue. Ai! Hana leuweue kah? Koboh keunoe. Lakèe koboh keunoe. Awai plueng keunoe bak ma nyang lakèe leuweue. Teuntèe rumoh bukan lemak hana leuweue nyang na rok kak tu. Rok SMP sedih tu. Jeuet situ rok kak. Makanya tanyoe nyang muda-muda jameun keunan sôk rok meudua ka sapo kan? Teuntèe lakèe hai dia legok rok. Anu. Jadi, umi-umi nyang peureulèe lôn peugah, adak pih sira tadudoe nyoe cara aneuk miet. Cuma teupeugah dudoe lé Teungku Rahmat, ka meugabong ngon aneuk muda-muda Falillah Ilham. Insya Allah, pajan-pajan meunan umu Tuhan kali, Tuhan bri umu panyang, tameurumpok teuma di laén keuseumpatan. Lôn nyang peureulèe lôn peugah, maka geupeugah lé Nabi, maka geupeugah lé Allah melalui Rasulullah, "Fatazawwadu fa inna khaira zadi taqwa." Cari bekal ilmu, sebaik-baik bekal bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanahu wa Ta'ala. Semasa hidup, nyawöng masih di kandung badan, nafah kalau beutôi garah-garah, Allah mantong neubri keuseumpatan untuk geutanyoe taudép. Dosa tanyoe memang manusia berdosa. Lôn meudosa, droeneuh pih meudosa, ureueng agam pih meudosa kadang, tapi pintoe taubat keu Allah leubeh rayeuk daripada dosa geutanyoe hamba. Na gurèe-gurèe di lam gampông mantong, na bu di Kuta Krueng mantong, permasalahan agama nyang kira-kira han ék tajaweueb di gampông, tanyong bak Abah Walid umpamanya. Permasalahan agama nyang kira-kira han ék tajaweueb, peureulèe peurutoh ulama rayeuk, tanyong bak bu Kuta Krueng, tanyong na ulama teuh. Nyang bèk paké-paké lam gampông. Dayah nyang na lagèe nyoe dijaga. Nyang ka na dua lhèe boh balè nyoe beujeuet keu rayeuk. Nyoe kujak lôn ukeue budaya dayah nyoe. Pakat? Jih han sabe nyang pakat. Pakat? Ha. Kujak lôn ukeue budaya dayah nyoe. Nyoe keunan beuna lampôh lam keunan ramé. Udeh-udeh beuna lom. Nyoe ureueng ngon di lam lueng nyoe. Beuna ureueng. Kujak lôn ukeue. Aneuk miet perlombaan hadiah bujai lom nibak nyoe, pakat? Pakat. Na keuseumpatan Nabi Allah, na. Nyang keujeuet, nyang agam-agam beuna beuet meusaboh watèe. Nyang adak pih batat-batat bacut, pakiban tapeugöt, tanyoe ka tuha-tuha, beuna keusadaran bacut teuntang tameuakhlakul karimah. Menyambut bulan puasa ini, tanyoe kiranya Nabi Allah sehat badan, ék tapeutimang ibadat diri geutanyoe maséng beumaséng, ék takawal keuluwarga teumaséng beumaséng, beumeurumpok maghfirah dan keampunan Allah di dalam buleuen suci Ramadan. Umi-umi yang dimuliakan Allah, abu-abu yang dimuliakan Tuhan, umat Nabi Muhammad mandum, pajan-pajan neupiôh meurasa keudeh, neujak meurasa u Meureudu kadang na neuta-linto, atau neujak saweue ureueng sakét keudeh u keudè Meureudu, neupiôh bak lôn nyoe. Lôn pesantren dayah geuboh nan lé Abu, Dayah Darul Ridha Al Munawwarah. Meunyoe neukeutik bak Facebook, Balè Amanah Gurèe. Jadi meunyoe ban neukeutik Balè Amanah Gurèe, iteubiet laju lôn, hana teungoh ngak lé bak droeneuh. Lah, jadi na aneuk miet dagang, insya Allah, alhamdulillah, na aneuk miet mondok, 100 droe ideh. Agam mandum, hana inong. Inong peureulèe sidroe sagai. Kana ideh. Kan? Teukeudi na inoe sidroe teuk hana geupuwoe keudeh. Nah, kadang na aneuk yatim sagoe-sagoe nyoe nyang kadang-kadang nyang hana beulanja, jeuet nyan intat bak lôn, lôn peupré meunyoe yatim. Man bèk geuh punya mamai. Ya kan? Nyan yatim lôn peupré. Meunyoe hana aneuk yatim, meunyoe kon aneuk yatim, nyoe bayeue 300 ribèe sibuleuen. Agam tok, inong bèk, hana gohlom-gohlom na teumpat inong. Ah, meunan kan? Ah, ureueng-ureueng agam meunan cit gurèe-gurèe kadang-kadang pajan-pajan neujak u Meureudu neupiôh bak lôn. Yo bak lôn nak kubi adèe-adèe saboh. Lôn hana lôn peugah adèe, lôn teuh uroe lôn adèe-adèe droe keudroe lôn. Tapi mé adèe saboh lôn pike keudroe. Kan? Bak Murek, na lewat keudeh, yo Bak Murek dekat sahabat lôn, Bak Murek, Bak Iju dekat sahabat lôn sinoe. Ureueng agam-agam, papa dan meureumpok lôn neutegur. Lôn ureueng droe, alumni Darul Munawarah, nyang keunoe sabe-sabe lôn jajak, lôn teuh, lôn manyét keunoe sabe-sabe na jak khanuri keunoe. Kadang droe ka pernah padub kan jok seudeukah keu lôn, hana neubri tok. Kan? Papa dan meureumpok ureueng agam neutegur lôn, beuh. Lôn hana lôn pakai kupiah mirah sabe. Kupiah mirah sigoe-goe sagai lôn pakai uroe-uroe rayeuk lagèe nyoe. 17 Agustus. Pakai kupiah mirah. 4 Desember. Uroe pih bendera droe teuh. Ya kan? G30 SPKI. Uroe pemberontakan. Pakai kupiah mirah. Uroe-uroe biasa hana. Kadang papa meureumpok lôn bak Tanjung atau bak galon atau pat-pat bukok bak keudè kupi, neutegur lôn, beuh. Neutaba kupi keu lôn, beuh. Biarpun lheueh tajieb lôn bayeue. Amin ya rabbal alamin. Lheueh doa beu tabagi hadiah, lôn hana lôn woe lé, lôn preh bagi hadiah lé, lôn preh peue laén lé, baru lôn woe. Nah, insya Allah, tameureumpok lé. Terima kasih banyak, Umi Umi, terima kasih banyak, Bapak Model Bandung, insya Allah, paling maju. Nyoe, aneuk miet laju, keutiak duduek ngon aneuk miet, keu na jih teubacut. Keu na preh utak teubacut. Gadoh duek rumoh sabe gila penjara dia. Ha, kan? Aneuk dikai teubi bacut. Lagu. Nanti saya request balik. Oke, tadi tameudua lé BO, baru jih hanjeuet, jih hanjeuet beuratoh, hanjeuet lagu aju. Dek kah ka teungoh na rempai sampéng. Maka, ala kelom lagu. Yang mengambil, baru kemudian dia. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم سلم ديننا وسلم قلوبنا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم كل شيء أعطيتنا. اللهم اجعل هذا المكان مثابة ومنفعة للعلم ومنفعة للناس ببركة شعبان ورمضان يا رب العالمين. اللهم انصرنا يا الله فإنك خير الناصرين، وافتح لنا فإنك خير الفاتحين، وارزقنا فإنك خير الرازقين، واهدنا ونجنا من القوم الظالمين. اللهم انصرنا يا الله فإنك خير الناصرين، وافتح لنا فإنك خير الفاتحين، وعلمنا من التأويل. ربنا اقض أجلنا وأجل والدينا وأزواجنا وبنينا وأهل بيتنا من الدنيا بحسن الخاتمة، ولا تختم علينا وعليهم بسوء الخاتمة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. المغضوب المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله وسلم على سيدنا محمد. أجمعين. الله، صلى الله وسلم. سيدنا محمد أجمعين. الله، صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه. Di mana ada yang gasa, kadang-kadang lôn tuan lakée meu'ah, di sini hanya keterbatasan daripada diri lôn tuan. Di mana ada yang manfaat, ini hanya bersumber dari Allah melalui lisan lôn tuan. Kalau lôn tuan lakée meu'ah, insya Allah menjadi seajang silaturahmi. Leubeh jeuet bèk lé neuwoe, karena neupreh bagi nyoe siateuk sagai, panitia bagah-bagah aju nak geujak woe umi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.